بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 116-гӀа суннат дуьйцур ду вай. Иза суннат дуӀа ас-сукъ. Базар юй. Эцу базара йолчохьа деш долу доӀа дуй цунах лаьцна. Цхьадолу суннаташ ду боху. Хьагуш аьттий долуш, дай долуш, делахь а дуьйгӀна, шаьш кхочушдеш шайна къахьега а ца деза, амма цуьнан дуьхьал Дала субхьанаху ва таӀала луш йолу ял юй. Иза أجرها هائل боху, вуно йоккха ял йолуш, Дала субхьанаху ва таӀала шен къинхетам беш, вайна цуьнан дуьхьал дукха йоккха ял лу боху. ТӀаккха уггар, ولعل من أعظم الأجور боху. Уггар яккхий ял йолуш долу суннатехь вайна гина долчарах боху. أجر دعاء السوق. Базарахь деш долу доӀа дуй. Иза Дала субхьанаху ва таӀала шен дуьхьал уггар йоккха ял луш долу суннаташех суннат ду боху иза. Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла дуьйцу. Хьадис ду кхара: من دخل السوق, базар керта вахана верг вуй, иза мила велахь, тӀаккха лууш верг, масалан, вай йолуш йолу базар санна хилар доцург, яккхий гӀаланашкахь, масалан, цхьа ярташкахь санна базарш йоцуш, динан урамаш хуьлу-кх. И урамаш базаран урамаш олий дойуш хуьлу уьш. ТӀаккха гӀала йоккха хиларе терра, тӀаккха таханлера хьолане йогӀуш хиларе терра, и базарийн кепаш хийца ма лой. ТӀаккха вайна вай йолу базар ю иза, тӀаккха догӀу гӀалахь базаран урамаш муха ду хаьа вайна. Дукха яккхий йина керла туьканаш хӀума а йолуш, тӀаккха яккхий торговый центраш, оцарах а дуьйгӀна, Ӏарбаша, масалан, асвакъ олу царах, базараш олуш ду-кх царах массарах. Ай, и адамо мах беш лелаш йолу меттигаш ю-кх уьш. Оцу базар юккъе ваханарг боху. فقال, цо аьлча: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. И доӀа, и вай массарна дойуш доӀа ду, и доӀа цо аьлча боху: كتب الله له ألف ألف حسنة. Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан язор ду хьуна эзар-эзар диканиг. Эзар-эзар, иза таханлера миллион ду-кх иза, вай олуш долу. ومحا عنه ألف ألف سيئة. Оцуьнан тӀера эзар-эзар вониг дӀадойур ду хьуна боху, цо дина долу къиношех. ورفع له ألف ألف درجة. Цуьнан эзар-эзар даржа хьала а доккхур ду хьуна Дала боху, субхьанаху ва таӀала, оцу лайна. ТӀаккха маьӀна оцу деш долу зикрана: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Кхин Дела ма вац, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, إلا الله, АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ ву иза, لا شريك له. И цуьнца хьал кхин тӀе чӀагӀдеш, цхьа а накъост ма вац цуьнца олу цигахь. له الملك وله الحمد. И шен цхьаллехь, цхьаъ хиларехь, ша цхьа а накъост воцуш, паччахь ша хиларций, له الملك, ша дерриге мулкалла, ай, дерриге паччахьалла, ша мел долу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачар, массо а хӀума шен долахь хилара, и мулк, царство олу цунах оьрсийн маттахь, тӀаккха власть ю иза, массо а хӀуманна тӀехь долу олалла оцу АллахӀ Делан субхьанаху ва таӀала шегахь цхьаьнга ду-кх. له الملك, и мулк цуьнан ю, وله الحمد. Массо а хастам цуьнан бу. Ай, вай Далла субхьанаху ва таӀала. يحيي ويميت. Шена луъург денъеш, шена луъург яла йолуьйтуш Дела ву иза. وهو حي لا يموت. Ша дийна ву иза, цӀа а лийр воцуш. بيده الخير, массо а диканиг оцу АллахӀ Делан карахь ду-кх, سبحانه وتعالى. Оцу Делера диканиг бен да дац цхьа а. وهو على كل شيء قدير. И Дела массо а хӀуманна тӀехь, мел жима и делахь, тӀех сов ницкъ кхочуш ву иза боху. Цхьана хӀуманна гӀорасиза хилла кӀел юьсур воцуш, хӀара хӀума далур долуш ма дац аьлла, АллахӀ цхьа хӀума, سبحانه وتعالى, да дац боху. И дешнаш ахь аьлча, тӀаккха вай хьахийна йолу и ял луш ю хьуна. Эзар-эзар диканиг яздеш, эзар-эзар вон хьуна тӀера дӀа а доккхуш, эзар-эзар даржа хьуна тӀетухуш. ТӀаккха муаллифо боху, и миллион диканиг ахь даккхар, миллион вон хьуна тӀера дӀа а доккхуш, يحتاج إلى وقفة боху. И билгалдан дуьхьа, жима билгалдаккха оьшуш меттиг ю и боху. إن الأسواق تعتبر من أكثر الأماكن. И базарш уггар дукха йолуш йолу меттигашех меттиг ю и боху. التي يخسر فيها الناس دينهم. Наха шайн дин дойуш йолу меттиг ю и боху. Наха дукха хьолахь шайгахь долуш долу дин уггар дукха дойуш йолу меттиг и базарш ю. فهي في الغالب تلهي عن الصلاة وفعل الخيرات. Эцу базарш дукха хьолахь дӀахьовзабо хьуна нах боху. Ламаз дӀахӀоттадарех а, ламаз дарех, тӀаккха дика белхаш шайгара бовлийтарех а. ТӀаккха къаьстина цхьа мах хила ма волавеллина стагана хийла, ламаз дицлой, шен эцу белхан самукъа а долуй, ламаз дуьтуш меттиг йолу-кх, хийла ламаз ца деш берш бу-кх цу юкъахь. كما أنها боху, تؤثر سلبا على العلاقات بين المسلمين. Оцу базарша бусулба нахана юкъаралла юй, царна юкъахь йолуш йолу меттигаш йогӀуш йолу меттигашех ю и боху. Бусулба нахана юкъахь хила езаш йолу, диканца хила езаш йолу зӀенаш хедош, царна юкъахь йолу юкъаметтиг талхош, йогӀуш меттиг ю и боху. وذلك, и муха ду хьуна аьлча, لأن التنافس بين الناس يكون على تحقيق أكبر قدر من الربح في المال. ТӀаккха хӀунда аьлча и нах къийсалуш бу боху оцу базаршкахь. Ша-ша дуьхьа алсам сом доккхур дацара те ша бохуш, и дуьненан бахам ша-ша алсам баккха гӀерташ, и нах вовшех къийсалуш меттиг ю и базар. كما هو معروف, вайна и девзаш хиларе терра. ТӀаккха и ахча дуьхьа حبيب إلى النفس ма ду и боху, дегӀан чӀогӀа езаш хӀума ма ю и боху. Дала Къуръан чохь ма-аллара: وتحبون المال حبا جما. Шуна и бахам, тӀаккха мал ша ерриге а декъа ахча хила ца Ӏа иза, шех мах луш болуш йолу, мехала йолуш йолу хӀума ша ерриге а мал ю иза, бахам бу иза, богатство олу цунах оьрсаша. И чӀогӀа дезаш ду шу, дукха дезарца аьлла-кх Дала سبحانه وتعالى. فمن أجله يخسر الناس إخوانهم. И ахча, и бохча бахьана долуш, наха хийла шайн вашах бовлу уьш боху, шайн вешех бовлу уьш. بالإضافة إلى الكذب والخداع والغش وغير ذلك. Эцунна тӀетохахь боху цара лелош долу кхин а, пуьчаш боттар а, стаг Ӏехавар а, тӀаккха и левар а, цуьнца ахь беш болу барт тӀехь цуьнан ямартло ахь ярца, доцург дийцарца и Ӏехаварца. ХӀара къаьхьа де, хӀара санна дика хӀума яц хьуна олий, галъяьлларг тӀехь хийла йохка а йохкуш, хийла мехаца и стаг Ӏеха а веш, хийла хӀуманна тӀехь я мехаца, я юхкуш йолу хӀуманца стаг лево цара боху. وغير ذلك من الآفات المنتشرة عند البيع والشراء. И санна кхин йолу цамгарш ю боху нахехь, нахана дукха яьржина а йолуш юккъахь, царна юйла а хууш, йохк-эцар юккъахь лелош цара. ولذلك كله, тӀаккха и дерриге а вай хьахийнарг чулоцуш, كانت الأسواق هي شر الأماكن في الدنيا боху. Цундела и базарш дуьнен тӀехь уггар вон меттигашех меттигаш ю хьуна уьш боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, пайхамар асхьаб Абу ХӀурайрас дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла аьлла: أحب البلاد إلى الله مساجدها. Далла лаьтта букъа тӀехь уггар дукха езаш йолу меттигаш оцу латта тӀехь долу маьждигаш ду боху. وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Далла уггар ца езаш йолуш йолу меттигаш лаьтта букъа тӀехь, уьш и базарш ю боху. لهذا, цундела, فإن من يتذكر هذا الدعاء العظيم. И вай хьахийна долуш долу и Дела цхьаъ варца, и Дела хьахош олуш долу и зикр вай далийна долу юьххьехь. في مثل هذه الأجواء, и санна йолу метташкахь, и санна шайна чохь вола дукха яьржина йолуш йолу метташкахь ахь и Дела хьахавича боху. ТӀаккха: ومن ينطق بشهادة التوحيد, АллахӀ Дела цхьаъ хиларца тоьшалла деш и дешнаш олуш верг боху, في مثل هذا المكان الملهي عن ذكر الله, Дела хьехаварх хьо дӀахьовзош йолу меттигехь ахь аьлча, فإن الله يكافئه بهذا العطاء الهائل. ТӀаккха Дала оцу инзаре йоккха хила йолуш йолу ял хьуна дуьхьал ло хьуна боху. И санна тиша меттехь ахь и Дела хьахавича, Дала тӀаккха хьуна цунна дуьхьал гӀуно боккха а диканца бекхам бо хьуна боху. فلنحرص على هذه السنة الجليلة. И сийлахь хила долу суннат, цундела лардойла вай боху. ولنحرص كذلك على تقليل أوقاتنا في هذه الأسواق. Оцу базаршкахь йоккхуш йолу хенаш мелла кӀезиг яккхар тӀехь а дуьйгӀна, Дала кадалийтойла вай боху. ТӀаккха базарш ца хилча йиш яц адаман, хӀунда аьлча мах беш меттигаш уьш йолу дера, нахана хьаштонаш шайна чохь йолуш йолу меттигаш уьш йолу дера. ТӀаккха оцу базарахь болх беш верг цхьаъ валахь, цхьа а шеко йоцуш оцо къаьстина, шен динехь ша хӀума юхкуш волчун шегара догӀуш хӀун хьакъ ду те, дац те, хууш хила веза иза, ша юхкуш йолу хӀуманна хьокъехь долу, динехь долуш долу ахькамаш довзуш хила веза иза. Ша беш болу мах нийса хилийтархьама, хьанал дерг цуьнца даккха, хьанал дерг нахана дӀа а дала, хьарам долчух дӀадалархий, шена даккхарх ша ларвалархьама, тӀаккха жоьжахатин охӀла ца хилла цуьнах. Дала массо а диканна тӀехь совдагӀийла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху муаллифо, Къуръан аят далош: وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.